Goodemorjes aula. Mien Nomen es Jacob Cornelsen. Mie freit daut, daut jie en Läwenswota sent vondoag zemorjes. Hia sent een poa Dinja, waut jie kjennen doonen, ea dise Service aunfangt. Wan jie ha Kjinja metjebrocht, jie kjennen dee no de Kjinjakjoakj brinjen, von gaunz kjliene Babys bat 12 Joa oolt. De 6-joasche bat 12-joasche Kjinja, dee han eene Tiet, wua see woaren Gott aunbäden em Jesank, see han eene Tiet, wua see jäwen kjennen un uk eene Bootschoft hieren opp een Wajch, waut see kjennen vestonen. Wie haben daut opp soon Wajch jemoakt, daut et interessaunt es un daut et secha es fa june Kjinja. Wan junt mea Information fält vondoag ooda jie Froagen haben, jie kjennen no dän Informationsdesk gonen, doa sent some Menschen, dee kjennen junt doa halpen. Wie haben noch een poa Minuten, bat de Service aunfangt. Jie kjennen no de Hebrews Café gonen, junt doa een Drinkj holen, Koffe ooda Tee, dee sent fa frie. Un dan komt enne Kjoakj nenn, un dan well wie Gott aunfangen to lowen un to priesen en Jesank. Un dan no däm, dan woat een von onse Pastors hia sennen, dee woat eene goode, kloare, praktische Bootschoft haben fa junt vondoag. Un no däm woat uk eene Tiet sennen, wua jie jäwen kjennen. Wie sent bloos soo schaftich, daut jie en Läwenswota sent vondoag, un wie wenschen junt bloos een gooden Zemorjes. Hey, gooden Morjes. Welkom aula trigj no Hus. Daut es soo goot, junt to seenen. Wie woaren toop sinjen. Ekj wia begroft unja miene Schaund. Wäa kaun droagen auleen soone Wicht? schwoa. Diene Harlichkjeit brakjt aule Kjäden. Mie fäld de Schulinj, ekj wia nerwees, oba du nemst mie un glied vom Himmel. Ekj wia jebroaken, du best mien Heela. Diene Leew es de Loft, dee ekj odem. Ekj hab ne Tookunft, miene Uagen sent nu op, un aus du rufst mie no, ran ekj rut daut Grauf. Ut de Diestanis, en diene Harlichkjeit. Gott, wie danken die, daut diene Hopninj en ons es, daut wie diene Hopninj kjennen aunnämen. Wie sinjen, wiels wie Hopninj haben. Wie sinjen, wiels waut du fa ons jedonen hast. Wäajen du läfst, hab wie Hopninj. Un wäajen du läfst, haft ons Leet niemols een Enj, soo aus wie jrod sungen, Gott. Dankscheen doafäa. Dankscheen fa waut du fa ons jedonen hast. Un daut daut jenuach es. Daut wie nich brucken sest wua gonen kjikjen. Daut wie nich brucken mea doonen. Soo aunjetrocken sennen. Dit doonen, doa no Kjoakj foaren. Daut es jenuach, wan wie die aunnämen. Dankscheen, Herr. Dankscheen, Heilja Jeist, daut du hia best. Dankscheen, daut du en onse Medd best. Un daut du ons soo leef hast. Dankscheen. Leew äwa aul daut Weeten, de Jnod soo voll un frie. Ekj weet, daut Jesus rat mie, un daut es jenuach fa mie. O wundavolle Radunk, von Sind moakt hee mie frie. Ekj weet, daut ekj jerat sie, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. O, du hast die selfst jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. O, näm mien gaunzet Sennen, lot mien Hoat fa emma sinjen, sinjen bloos von diene Leew, un daut es jenuach fa mie. Äwatraf aul miene Fäla, stekj hecha aus aul mien Sind, doa daut Kjriez von diene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. O, du hast die selfst jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. Jesus sien Bloot soo wieetvoll, schult ut opp Golgatha, helt de Krauft von miene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Wan miene Stemm schwoa räden kaun, woo kaun ekj die een Leet sinjen en de Medd von disen Kaumf? Jesus, bejäajnst du mie hia, lot dien Fräd äwa mie komen. Mie fält die mea aus verhäa, lia mie de Seel to seenen. Mien Gott es noch en Kontroll, un hee rejieet opp sien Troon. Wan de Boaj uk schadren un Mäa wellen, ekj sie, miene Seel es tofräd, mien Gott es noch en Kontroll. Du latst mie niemols auleen, wan de Welt mie uk velat. Aul mien Trua un Noot, daut vetusch ekj fa de Kroon. Dankscheen fa bliewen bie mie, wan de Nacht dee Stich bie kjemt. Waut emma passieet, du blifst doch Gott, ekj woa wada seenen. Gott es noch en Kontroll, un hee rejieet opp sien Troon. Wan de Boaj uk schadren un Mäa wellen, ekj sie, miene Seel es tofräd, mien Gott es noch en Kontroll. Veleicht sie jie hia vondoag un jie sajen: Ekj kaun nich sajen, ekj hab Fräd en miene Seel. Veleicht sie jie hia vondoag un sajen: Ekj well nich sajen, ekj hab Fräd en miene Seel. Du hast veleicht Angst un weetst nich, waut daut näakjste Dinkj es, waut du saust doonen. Daut es veleicht schwoa tus ooda knaup aun Jelt, whatever daut mucht sennen. Oba du hast Angst. De Maun, waut daut näakjste Poat von daut Leet jeschräwen haft, hundade Joa trigj, hee kaun metfeelen met daut. Hee wia uk sea väl, waut hee derchjinkj. Toom mea von siene Jeschicht hieren, dee hab wie opp ons YouTube-Channel. Oba aus hee dise Wieed schreef, ekj hab Fräd en miene Seel, stunt hee opp een Schepp un kjikjt em deepsten Wota nenn, wua siene Dajchta aula wieren omjekomen. Un met een jebroaknet Hoat wäld hee sikj to sajen: Ekj hab Fräd en miene Seel. Vondoag well ekj junt Moot toospräakjen. Wan junt daut uk soo fält, ekj kaun nich, ooda ekj well nich sajen, ekj hab Fräd en miene Seel, doo daut doawäajen doano. Wieed haben Krauft un dee woaren en dien Hoat nenjeplaunt woaren. En disen Moment woa wie onse Uagen toomoaken, onse Henj no Hecht häwen un sajen: Gott, mie fält daut aun dienen Fräd, mie fält daut aun dienen Fräd. Nemm dise Tiet tweschen die un Gott. Nemm daut Jeschenkj von Fräd aun. Ekj hab Fräd en miene Seel. Well wie ver Gott komen, am danken, daut hee en Kontroll es. Dankscheen, Gott. Wie komen ver die un wie lowen die, Gott, un wie sajen Dankscheen. En aul de Omstend, wua wie sent, wie kjennen no die komen. Diene Haunt es äwa ons un du best ons goot, du best en Kontroll. Dankscheen en Jesus sienen Nomen. Amen. Hey, welcome hia. Jie kjennen junt dolsaten. Man, mie freit daut, daut jie en Lebenswasser sent. Welcome tus. Jäft junt aula eene Haunt, daut jie sent no Hus jekomen. Welcome home. Woo. Man, daut es goot hia junt to seenen. Wie hauden een gooden Service en de ieeschte Service un jie bliewen bloos bie komen. Daut es sea, sea goot. Ekj heet uk aula welcome, waut online sent, von wiet auf, waut ons kjikjen. Dankscheen fa met ons toop sennen online un en Lebenswasser sennen. Wan jie hia Jast sent un sent veleicht toom ieeschten Mol hia, välmol Dankscheen fa komen un welcome hia. Un wan jie sent bloos no Hus jekomen, veleicht stolt jie sent wajch jewast, daut es fein, daut jie wada en Lebenswasser sent. Well, sent aula lang wajch jewast. Ekj säd latst, ekj jleew, daut wia een Joa, oba veleicht es et nich een Joa. Waut sent et? 11 Sindach ooda waut emma. Oba vondoag sent wie hia un et jeft es goot, daut wie kjennen toop sennen un wie kjennen Jemeenschoft haben un kjennen sitten toop sinjen. Daut hieet sikj noch een bät bäta, de Worship hia, un jeit scheen aula toop hia sennen enne Städ en de living room, right? Tus bie de Gauststow. Oba wie haben daut doano derchjemoakt, vondoag sent wie hia un sent sea schaftich. Mie jankat een poa Dinja äwa to gonen, waut sajen, waut wie jedonen haben, dee Tiet, waut de Kjoakj too wia. Un ekj well von daut Mea fa Jesus räden. Mea fa Jesus es, wua wie rutgonen un sajen, wie wellen mea doonen, aus waut bloos en dise vea Wenj passieet. Un wie moaken daut Jebied maunchmol rajcht wada aun, ooda waut emma wie aules doonen, toom daut wie kjennen mea doonen. Un een Dinkj, waut wie haben jedonen äwa dise Tiet, ooda een poa, ekj woa äwa gonen, daut es, jie kjennen seenen hia de Screen, dee es gaunz omjeendat. Soo, wie haben daut hia omjeendat, daut et bäta es hia em Hus. Un uk fa dee, waut online sent. Un soo, hopentlich kjenn jie, waut von tus kjikjen, haben eene bätre Experience hia met ons toop, soo aus jie daut seenen kjennen. Soo, dee, waut dee online kjennen seenen, sent de Screens aun de Sied. Un daut groote Screen es, waut wie hia dit soo, jo, em Hus seenen kjennen. Well, jie kjennen daut aula seenen. Oba anyway, dan weet jie een bät, waut de Lied kjennen seenen von tus. Wie haben niee Projectors doa aun jedonen, soo daut sent Projektoren, waut doa aun dachen. Un soo, wie haben de Cables äwajeleit von de Sound Area, gaunz bat hia sitten, wua see äare Dinja aula aunpluggen, daut de Musik bäta saul hia. Daut haben wie uk jedonen fa dee, waut von tus kjikjen doonen, daut et bätret Sonido es von tus. Wie haben uk een niee Soundboard doa aunjesat. Un de Soundboard, waut wie doa haben, dee es gaunz apoat. Eena, waut fa online es un eena, waut hia em Hus es. Un soo, wie haben daut aula jedonen, wan wie wellen haben, fa junt, waut ons kjikjen von wiet auf, daut et woat eene bätre Experience sennen von tus, wan jie ons kjikjen doonen. Wie haben uk eene Flua aunjeschauft, eene niee Flua, niee Foaw doa nopp jedonen. Wie haben enne Koma haben wie uk niee Flua, un enne Kjinjakjoakj een Poat von daut haben wie niee Flua. Un wie haben uk niee Kameras. De Junges, waut doa hinja aun de Kamera sent, dee haben niee Toys von dee, daut jeit scheen met dee. Soo, wie haben bätre Kameras, un soo daut woat kloara to seenen sennen fa dee, waut doa tus sent. Hopentlich es daut goot doa fa junt. Wie haben uk eene Kamera, waut wie jekoft haben met, waut hia väaren es toom daut aufnämen. Soo een Jung, dee jeit hia de Lenj hia väaren un nemt Videos auf, hia es dit. Un soo, waut wie wellen doonen met daut es, fa dee, waut doa tus sent, daut dee kjennen een kjlien bät bäta Poat sennen von de Worship. Dee daut maunchmol von dicht bie daut aufnämen, wua doa woat jespält un waut emma, bloos toom daut et eene bätre Experience es. Soo, fa junt hia es dit soo tus, nich no am kjikjen, hee well goanich jeseenen sennen, hee deit daut bloos eefach fa dee, waut doa online sent. Soo, kjikj bloos bie am verbie. Un soo, wie plonen daut äwa de näakjste some Tiet to doonen, daut wie eene Kamera haben von dicht on stage hia. Wie haben some Dinja jefoaft, hia soo enne Kjoakj, bloos vesocht bäta to moaken. Soo, wan wie räden von mea fa Jesus, dan saj wie, daut wie wellen mea doonen aus bloos waut hia en dise vea Wenj aunjeit. Un soo, waut wie wellen es daut Jebied soo enrechten, onse Sonido soo enrechten, un de Screens un waut aules, waut wie doonen, daut wie kjennen mea erreichen, wie wellen mea doonen fa Jesus. Un ekj well bloos Dankscheen sajen to aul von junt, waut doa jejäft haben. Jie haben jejäft fa daut Mea fa Jesus Project, un wie haben met daut Jelt jeschauft un haben de Dinja jekoft, un wie gonen wieda met daut. Wan wie de Technologie met schaufen, met de Soundboard un Kameras un aul dee Dinja, daut kjemt sea dia, doa jeit een Deel Jelt nenn. Un soo Dankscheen fa daut Vetruen haben, daut jie jejäft haben, jie sent Poat von daut, daut wie haben kunt daut bäta moaken, daut vebätren. Soo, Dankscheen fa doa Poat von sennen. Dankscheen Tech Team un de Sound Guys, aula fa june Oabeit doa doonen. Ekj wudd bloos jlikj, wan jie auntwuaden, eene Haunt jäwen fa de Oabeit, waut see doonen, de gaunze Sound Team. Thank you, guys. See sent een bät aun de Hinjakaunt un some sent aun de hinjaschte Stow, dee seenen wie nich, oba dee moaken daut goot fa ons hia em Hus un uk fa dee, waut tus sent. Mie haft een poa Dinja äwa to gonen, waut wie wieda wajch kjikjen, nu daut wie wada trigj sent. Wie haben aul aunjefongen met Taufkandidaten, met dee räden, toom Tauffast haben. Un soo, wie plonen Tauffast to haben, daut woat em Korten oppkomen. Un soo, wie woaren lota mea Details jäwen, sajen, wanea daut woat sennen, oba wie wellen Tauffast haben. Un soo, wie wellen aun hia gaunz em Korten woat daut sennen, wie woaren junt sajen. Soo, wie kjikjen wieda wajch fa daut. Näakjsten Sindach es de Vodaschdach, Father's Day. Woaren wie waut Besondret doonen hia bie de Kjoakj. Soo, komt rut, Dads, komt hia han. Woaren see ons Dads mol goot lowen hia. Un soo, komt rut. Jo, komt näakjsten Sindach hia han, woa wie hia met besondre Dinja haben fa Father's Day. De Jugend es trigj, von 13 bat 25 Joa, aun de Medwäakj, sent schaftich, daut see uk kjennen wada toopkomen. Un wie wellen uk Klaussen haben fa dee, waut sikj wellen reed moaken toom befrieen. Un soo, dee woat aunfangen, aunfangs Juli. Un dan woat dan noch lota em Joa noch eemol wada Oktoba, Novemba, noch eemol see Klaussen sennen. Soo, wan hia somebody es un sikj well befrieen, signed junt opp un dan aunfangs Juli, Juli de 5., doa woa wie aunfangen met de Klaussen un junt halpen reed moaken toom befrieen. Soo, daut sent de Dinja, waut ekj haud toom bekaunt moaken, waut doa oppkomen hia en dise Tiet nu, wan wie trigjkomen. Mie haft wada een Value äwa to gonen, een Valor, een Wieet. Wie nanen daut Wieeten en onse Kjoakj. Dit sent Dinja, waut ons wichtich sent. Un de Uasoak, wuarom wie jieda Sindach eent äwa gonen, es, wan wie wellen haben, daut saul nich bloos aun de Waunt wua sennen, daut saul een Läwensstil sennen, soo aus waut wie läwen doonen. Aula von ons. Nich bloos, wan wie hia enne Kjoakj sent, oba daut onse Läwen woat veendat, wan wie rutgonen, sajen, wan dit Läwenswota wichtich es un daut hee wieet es, un mie es daut uk wichtich, wan ekj foa no de Kjoakj, dan well ekj daut uk Poat moaken von mien Läwen. Un soo, dit, waut ekj vondoag well äwagonen, es von Eenichkjeit. Wie sajen, Gott säajent Eenichkjeit, toop erreichen wie mea. Toop erreichen wie mea. Un daut fangt gaunz von junk aun. Wan wie no de Kjinja kjikjen, wan daut some Kjinja toop spälen, wan dee sikj eenich sent, dee kjennen bloos een Deel Dinja beschekjen en een Nomeddach, wan dee sikj toop stonen, dee eenich sent. Dee kjennen een grootet Loch growen met Blott un ekj weet nich waut aules. Un dee kjennen Boomhus buen een Nomeddach un veschiedne Dinja doonen de Kjinja, wan see sikj eenich sent. Oba wan de Tiet waut sajcht, dit es mien, dit schauft nich, wan dit dient es, un riet daut han un trigj, haben see nuscht jedonen en Nomeddach un dan es et Tiet om no Hus foaren. Un soo daut fangt aul von gaunz von junk aun. Ekj hab daut uk jeseenen, woo daut schauft, wan een Sportsteam, wan dee Games spälen, wan dee sikj toop stonen un sajen, dit es waut wie wellen erreichen, un dee schaufen aula toop en Eenichkjeit aus een Team. Ekj hab daut uk jeseenen, woo daut schauft, wan dee en et Negocio, em Business, wan dee sajen, dit es wua wie han wellen, un de Wieet sajcht, dit es wua wie han gonen met aules toop. Veleicht opp eene Farmarie, veleicht waut emma daut fa een Jeschaft es. Un Menschen, dee kjeepen nenn en dän Idee un dee sajen, ekj well uk Poat von daut sennen. Un dee gonen wieda wajch, nu sent opp eemol 50 ooda 100 ooda een poa hundat Menschen, aula opp deselwje Sied. Un daut es wua see han gonen, wan see sent sikj eenich. Un krakjt soo es daut, soo es et fa ons hia en Läwenswota. Ons es et wichtich, daut wie en Eenichkjeit toop schaufen. Toop erreichen wie mea. Aules, waut ekj nu hab jesajcht, waut wie haben jedonen, daut mea fa Jesus, daut wudden wie nich haben kunt doonen, wan wie nich hauden toop jeschauft. Gott, dee säajent Eenichkjeit. Un soo, wie sträwen doano, un ekj bedank mie to junt fa de Unjastettunk, un daut jie uk toop schaufen met de Kjoakj en Eenichkjeit. Soo, wan wie wieda wajch gonen, wan wie mea erreichen, wan wie mea doonen fa Jesus, toop erreichen wie mea. Oba Eenichkjeit es de Poat von daut. Daut es de jratste Poat von daut. Soo, wan wie mootich wieda wajch gonen, wan wie mootich schaufen en Eenichkjeit un mea doonen, daut et nich bloos en dise vea Wenj blift, daut wie kjennen mea erreichen fa Jesus. Amen. Soo, näakjste woa wie eene Bootschoft haben von Pastor Benny. Hee woat räden von Schutztieninj. Alright, daut es goot, wada trigj to sennen. Moak eene Häad schmocke Menschen. Ekj haud vejäten, daut dise Korridor noch soo väl schmocke Menschen haud hia. But welcome back. Hola. Uk dee, waut online sent. Freit mie, daut jie met ons sent. Soo aus Jacob säd, daut felt sikj nu een Joa, waut wie hia nich sent toop jewast. Ekj jleew, et sent twee Joa, waut wie nich sent toop jewast. Oba nu sent wie trigj un nu woa wie mootich verwoats schaufen. Ekj säd ieescht aul, daut wia sea nerve-wracking. Trigjkomen mank soone Häad Menschen, aus dit hia räden, oba daut es noch väl dolla toom nervous sennen, wan eena bloos to jane Kamera auleen mott räden. Un hia kjeena bennen sett, ooda onjefäa kjeena nich bennen es. Soo, dit es bäta. Sea goot. Soo, Hebräa 10, Varsch 25 sajcht et dit: "Lot ons nich noloten met toopkomen, soo some people, soo some Menschen haben jedonen. Oba moakt junt Moot, spräakjt junt Moot unjarenaunda, besondasch nu daut de Dach von Jesus sien Trigjkomen gaunz dicht bie es." Ekj jleew, daut es bloos eene sea wichtje Tiet, daut wie ons toopstonen un ons Samstag Moot toospräakjen. Derch dise Tiet, wua wie sent derchjegonen, wua wie sellen utenaunda bliewen, nich kjennen hia toopkomen. Ekj hab met sea väl Menschen jerät, waut sajen, weetst waut, daut fangt aun sikj soo ladich to feelen. Daut fangt aun auftokeelen. Even jeistelje Dinja, sajen see, see feelen soo daut, see komen doa nich too. De Bibel sajcht opp sea väl Städen, daut wie sellen bliewen, bie een toopkomen un ons Samstag Moot toospräakjen, toom daut wie stoakj bliewen em Gloowen. Wan jie kjikjen dan Noticias en de States, haben see hia mol Statistiken, waut een bät bäta sent hia, oba doa Selfstmord es jewaultich sea hoch jegonen derch dise Tiet, wua see nich sellen toopkomen. Un daut haft uk met to doonen met de Ökonomie, daut dee rauf jeit. Oba daut es kjeena toom Moot toospräakjen. Hey, daut woat schaufen, bliew bloos mootich. Ehes oppbräakjen, krakjt soo. Een jewaultja Jump aun Ehes, waut doa bloos twei gonen wäajen. See sent nich toopjekomen un sikj aun sikj aun toopjekomen. Ekj jleew, een grootet Poat von daut es krakjt, wäajen see too sea auleen sent. Mie felt sikj soo, daut Soton sat soo sea aun aus hee kaun, om ons aula sennen utenaunda to kjrieen, apoat to kjrieen, mootloos to kjrieen, schwak to kjrieen, daut wie sellen auffaulen, nich mea aun dän werkjlichen Gott jleewen. Daut es sien Ziel von Aunfank aun jewast. Daut sajcht en de Bibel, daut hee jeit rom aus een brellenda Leiw, seenen wäm hee kaun venichten. Un jeweenlich finj wie Menschen, waut doa auleen sent, dee jeroden en Depressionen un faulen auf. Soo wie bliewen bie ons Samstag Moot toospräakjen un toopkomen un besondasch nu en soone Tiet aus wie dan läwen dan. Psalm 100, I mean, Psalm 1, Varsch 1 bat 3 sajcht et dit: "Jesäajent es dee, dee de Gottloosen äaren Rot nich aunnemt un nich met Sinda toop opp eenen Wajch jeit un uk nich sett, wua de Spotta setten, dee oba siene Freid aun däm Harn sien Jesaz haft un sikj Dach un Nacht doamet beschaftich. Dee es soo aus een Boom aum Wotastroom jeplaunt, dee siene Frucht to siene Tiet brinjt, un dän de Bläda nich vewalkjen. Un am jelinjt, waut emma hee deit." Wan wie daut kjlien bät vejlikjen met de Tiet, wua wie sent bennen jewast, daut wia nich een Stroom Wota, wua wie aun jeplaunt wieren un Frucht brinjen kunnen. Daut wia más bien een desierto, wua wie sea auleen sent. Ons fält daut aun ons eenaunda. Oba wan wie toopkomen, es daut wichtich, daut wie Schutztiening haben. Wäajen hia es de Froag, hast mol ever wäm jetroffen, wäm du lota sea, sea wenschen deist, daut du haudst dän Mensch niemols jetroffen? Wäajen soo väl Schoden, waut dee en dien Läwen haft aunjebrocht? Ooda haft dien Maun ooda diene Fru somebody jetroffen, wäm du sea wenschst, daut dee haud kjeenmol dän jetroffen? Wan wie nich Schutztiening haben, daut es waut passieren deit. Wie jeroden opp Städen han, wua wie Weedoag kjrieen, wan wie nich oppaussen dan. Un daut es jeweenlich nich met Menschen, waut gaunz fromm sent. Weinich mol daut gaunz fromme Menschen ons wee doonen en ons Läwen. Daut sent de Menschen, waut gaunz dicht bie ons sent. Soo vondoag well wie een Dinkj bekjikjen. Wäa sent diene Frind? Wäa sent de Menschen dicht bie die? Un waut fa valores haben un waut fa Rechtunk gonen dee han? Un wäajen waut es daut wichtich, daut wie met dee Menschen Schutztiening haben? Een Schutztun, well een kjlien bät kjikjen, waut een Schutztun es, daut es een System opp een Highway jemoakt, om ons beschitzen von de Kaunt rauf to foaren. Wie finjen dee opp Brigjen, opp Akjen un Medians. Een Median es een Wajch, waut de beid Wäaj foaren deit, bosich, wua de Foatieja gaunz dicht toop sent un doa woat een Tun tweschen jebut, daut dee sikj nich om sikj derchenaunda jeroden doonen. Soo, daut es wua wie dee finjen. Brigjen, toom wie nich sellen rauffaulen, Akjen, toom daut dee ons Rechtunk jäwen. Un Medians, daut wie nich en daut aundre Traffic nenfoaren, nich soo? Soo, dee doonen meist wie twee Dinja, waut Schutztiening doonen. Eent es, dee beschitzen ons, un twee es, dee jäwen ons Rechtunk. Krakjt soo aus jie hia seenen kjennen, doa woat rom Akj een Schutztun aunjebut, om daut dee ons Rechtunk jeft. Kjikj mol, ekj kaun nich doa jlikj utfoaren, soo aus hia rom Akj. Noch een Dinkj, waut wie ons wellen bemoakjen, es, wan jie doa aun de Kaunt kjikjen, De Schutztun es nich gaunz opp de Kaunt hanjesat, dee es een Enjstje trigj hanjesat. Om daut wie secha sent. Krakjt dan, wan du noch mol bat de Naunt kjemst, even noch een bät äwa kjemst, felst nich fuaz gaunz rauf. Dee es opp eene safe Städ hanjesat, opp eene sechre Städ hanjesat. Un kjeena von ons wudd sajen: "Hey, weetst waut? Daut es onwies, dän Schutztun doa soo han. Dee saul een bät wieda doa han, because et es hia noch mea Rum." No, wie sent gaunz tofräd, opp dän Highway sent wie gaunz tofräd, wan de Schutztun opp eene sechre Städ es. Mien een Frint, dee haud Novia von een aundret Launt un see kjand nich, woo hia jefoaren wort un uk nich jewant aun Boajen foaren. Soo see fua krakjt derch dise 72 Boaj derch. Un gleisd ut, rom un Akj. See trof aun dän Schutztun aun. Siene Koa wort sea väl danjo, oba see bleewen aula beschitzt. Wan de Schutztun doa nich jewast wia, wieren see raufjerolt un woarschienlich aula dootjekjielt. Wan doa wia eene huage Kaunt doa krakjt. Krakjt soo fält ons Schutztieninj en ons Läwen. Schutztieninj en ons Läwen sent perseenliche Lienen, waut wie en ons Jewessen saten, wua wie sajen: "Bat hia go ekj un wieda nich." En veschiedne areas. Un daut es nich een Dinkj, waut rajcht ooda orrajcht es. Mieeschte Tiet es et nich een Dinkj von rajcht ooda orrajcht, wua de Schutztun steit, wan dee es een Enjstje trigj. Daut es een Dinkj von wies ooda onwies. Un soo doawäajen es et een Dinkj, waut maunchmol kaun een bät greiw sennen ooda een bät flächich sennen. Like, okay, soo, wua sat ekj dän han? Saul ekj hia ooda saul ekj doa ooda saul ekj doa? Wiels daut haft nich met rajcht ooda orrajcht to doonen. Well, kjikj bloos mol aun, opp een jlikja Wajch finjst nich Schutztieninj. Wua kjeen Growen es ooda irjent waut, daut es aula glaut un jlikj, es kjeen Schutztun, wiels daut fält nich. Oba aum Akj es Schutztun, un wan waut en ons Läwen, waut daut bediet es, wan du eene Rechtunk endren deist en dien Läwen, veleicht hast du eene jewesse Sort Oabeit emol jedonen un du kjanst dän Mensch opp eemol, dan trakjst wajch un du deist Rechtunk changen en dien Läwen, dan fält dien Schutztun. Because nu best du opp eene jefäadelje Städ. Du kjanst nich de Area, du kjanst nich dän Mensch. Wäm woascht kjanen lieren, wäa woat diene Frind sennen? Sat een Schutztun han. Ooda hab waut äwa de Brigj. Wan wie äwa eene Brigj foaren, doa sent Schutztieninj aun de Kaunt. Daut wudd sikj sea jefäadlich feelen, wan wie doa nuscht hauden, nich soo? Daut wudd woll een bät wajchbliewen von de Kaunt, like, waut doa dan? Soo wie sajen, de Schutztieninj han aum Highway, daut et sikj safer feelt. En ons Läwen es krakjt soo. Wan du von eene temporada en eene aundre nenn jeist, mol sajen, du hast noch kjeenmol een Boyfriend ooda Girlfriend jehaut, ooda du best auleen un du befriest die, daut es een cambio, daut es eene aundre temporada, wua du em Läwen nenn jeist. Hast Schutztieninj doa. Waut woascht du doonen, wan du een Girlfriend hast? Weet jie, bat wua jie gonen wellen? Ha jie junt berät? Hia es de Lien en ons Jewessen, wieda go wie nich. Ooda ha jie nich? Wan jie nich han, dan woa jie woarschienlich von de Kaunt rauffaulen. Ooda, noch eene Städ, wua de Schutztieninj sent, es krakjt de Medien, wua daut eene Medwajch jeft, wua de Foatieja veschiedne Wäaj foaren doonen. Veleicht schaufst du met Menschen toop, waut en eene gaunz aundre Rechtunk em Läwen gonen, aus waut du jeplont hast, han to gonen. Dan es et sea wichtich, daut du en dien Jewessen Schutztun hast. Soo wiet aus dit go ekj un wieda nich. Ekj saj nich, daut jie nich sellen met dee Menschen toop schaufen, ekj saj, dan fält bloos Schutztieninj. Wäajen väl mol dee Menschen, dee gonen en eene Rechtunk, waut du gaunz nich weetst, doa well ekj nich han. Waut dee deit, daut well ekj nich beläwen. Well, wan du motst met soone Menschen toop schaufen, un mieeschte von ons doonen, opp väle Städen, sat die doa bloos Schutztieninj han. Un ekj jleew, väle von ons wudden metstemmen, daut daut Dinkj, waut ons daut dollste leet deit, un daut schoonste es, daut wie daut ever jedonen han, kjemt derch, daut wie Menschen kjanen lieeden, ooda met Menschen läwen toop deeden, waut en eene aundre Rechtunk jinjen. Un wie wudden sajen, wan ekj haud een Schutztun jehaut, dan wudd ekj nich sennen bankrott jegonen. Wan ekj haud een Schutztun jehaut, wudd ekj nich sennen moralisch von dise Kaunt rauf jegonen. Wan ekj haud een Schutztun jehaut met miene Frind, dan wudd mien Läwen vondoag aundasch sennen aus et nu es. Soo, wan wie kjennen trigjkjikjen, sajen daut, dan well wie vondoag ons de Tiet nämen, eemol met stell hoolen un sajen, okay, soo, daut es miene Experience, jo. Wan ekj von hia wieda go, waut woa ekj doonen, daut ekj daut nich fresch bruck beläwen? Kjennich Salomo, de weista Maun, waut jemols jeläft haft, Dee sajcht en Spricha 13, Varsch 20 es dit: Go met de Weise toop, dan woascht du noch weisa woaren. Oba de Poatna von een Noa, dee woat Schoden lieden. Waut interessaunt es to bemoakjen es, hee sajcht nich, de Poatna von een Noa woat uk een Noa woaren. Hee sajcht, go met de Weise toop, woascht weisa woaren, oba de Poatna von een Noa, dee woat Schoden lieden. Daut es nich, daut dee woat een Domkopp woaren, ooda een Fool, saj wie opp Enjelsch, dee woat bloos Schoden lieden. Lota woa wie noch een kjlien bät mea no daut kjikjen, waut daut meent. Waut es een Noa ooda een Fool? Daut es een Mensch, waut weet daut Rajchte to doonen un deit daut Orrajchte. Daut es een Noa. Daut es een Domkopp. Wan du Schutztieninj en dien Läwen hast, woaren Menschen woarschienlich een bät no die kjikjen un wundren: "Hm, daut es een bät von, jo. Dee deit daut nich mea aus dit. Dee kjemt nich wieda, dee kjemt nich met no de Bar. Dee foat nich no dit Party. Ooda dee haft gaunz kloa, hee woat nich Schult moaken. Ooda dee sajcht: 'Ekj woa nich met miene Creditcard waut kjeepen, waut ekj nich weet, wua ekj Jelt to hab.'" Daut kaun sea leicht sennen, du woascht een bät scheef aunjekjikjt kjrieen, wäajen daut es een Dinkj, waut nich sea weis es. Hia es daut Trubbel met Schutztieninj. Onse Kultua deit ons nich Moot toospräakjen, Schutztieninj to haben. Dee doonen bloos nich. Dee lachen doaräwa, dee spotten doaräwa. Un de Weltmenschen doonen besonda, waut nich Christen sent, oba even en onse Kultua. Schutztieninj es een Dinkj, waut nich sea jezelebreet woat. Soo waut de Kultua välmol sajcht es: "Hey, doo een Drinkj Bia, oba dan doo daut bloos responsabel." De Froag es, wan du nich hast aun dien Jewessen kloa jemoakt, verut, wua de Lien es. Woo weetst du nu, daut du dree ooda vea ooda fief ooda sas Biasch hast, wua de Lien es? Because de Lien, dee fangt aun muschelja to woaren. Nich soo? Onse Kultua es gaunz tofräd, wan wie bloos eene jefarwne Lien haben, nich eene kloare Jrenz. See sent gaunz tofräd met bloos aum Highway een bät eene Lien foaren un dan han trigj een bät äwagonen, soo aus et dan fält. Oba nich een Schutztieninj haben, daut es je too relijees, nich soo? Daut näakjste Dinkj, waut onse Kultua hia mol sajcht, un waut Movies sea väl seenen, un soo daut es Stoff, waut aun ons Läwen nenkjemt, daut es dit. Besonda to junge Menschen woat daut jesajcht: "Wacht met Sex haben, bat du reed best." Ekj säd ieescht, daut ekj jleew, daut es eene Fru, waut met dee Jedanken es oppjekomen, nich een Fru es doa aun, oba froag mol een Teenage Jung, ooda saj dän mol: "Lua, bat du die reed feelst toom Sex haben, ea du Sex hast." Dee woat sajen: "Ekj sie reed. Ekj weet nich, wuarom ekj nich sie. Ekj sie reed jebuaren." Dee Dinja, daut sent nich Schutztieninj. Daut sent jroowe Lienen. Kaust han trigj äwafoaren. Noch een Dinkj, waut doa passieren deit en onse Kultua es, see spotten äwa, soo aus daut de ieeschte Psalm sajcht, doo nich met Spottasch toop sitten. See spotten äwa Schutztieninj, oba wan du best von de Kaunt raufjefollen, dan schämen see die fa waut du jedonen hast. Daut es krakjt soo aus Soton uk schaufen deit. Hee vesieekjt die opp jieda Wajch, waut doa aunfangs mäajlich es, daut du saust sindjen, daut du saust daut Orrajchte doonen, daut du saust von de Kaunt raufgonen. Wan du von de Kaunt rauf best, schämt hee die, soo sea aus et jeit. Un doawäajen es daut wichtich, daut wie Schutztieninj haben. Wie seenen daut besonda, wan wie kjikjen dan no Politikos, Menschen, waut wellen aunfangen, em Launt to leiden. Wie haben mol daut een Exempel jekjikjt, daut es Judge Kavanaugh, daut es Rechta, waut doa woat aunjesat von Trump. Hee saul een von de äwaschte Rechta sennen em Launt. Un dan sajcht aulemaun nu, wua haft disa mol een Fäla jemoakt? Un daut eensje, waut see kunnen met oppkomen, wia, daut hee haud veleicht mol to eene Tiet, aus hee 16 Joa oolt wia, veleicht opp eene Party eene Mejal jekust. Un oh, daut wia bloos een jraseljet Dinkj, like, jo, mau noch mol eent, woo jeit daut, daut wie nu soon Rechta aus daut wellen en ons Launt haben, waut ons daut jedonen haft. Ieeschtens, ekj jleew, wan ekj kunn 52 Joa oolt woaren, dit es daut eensje Dinkj, waut see mie kunnen schlajcht noräden, ekj wudd jleewen, daut wia sea fein. Dan wudd ekj sajen, wie woaren dän bloos aundoonen. Ju, tookjniepen, bloos aundoonen. Wan daut aules es, waut hee haft orrajcht jedonen. Oba hia es daut Dinkj. Opp daut selwje Party, wua see am vegrunzen deeden, daut hee soont jedonen haud, wan hee haud een Schutztien jehaut aus een 16-joaja Jung un jesajcht: "No, no dit Party foa ekj nich. Ekj weet, doa woat jesopen woaren, doa woat dit un daut un jant aules väagonen, soo, no, ekj hab een Schutztien, woa ekj trigjbliewen." Wan hee daut jedonen haud, wudden see am jeschämt haben, am domm jesajcht haben. Oba waut fa een Mensch es daut? Like, wuarom wudd hee nich hia aunkomen, dit doonen? Soo beid Wäaj woat dee han trigjjeschubst met dit. Ekj meen, daut es nich een Dinkj, daut es nich oajch, daut hee no de Party fua, es et? Oba wan hee haud een Schutztien jehaut, wudd hee sikj beschitzt haben von dän Schoden, von de Noaren, waut rom am wieren, von de Fools, waut rom am wieren. Un oba wan hee doa äwa jeit, woat hee uk jeschämt. Soo, vondoag woa wie von räden, von Schutztieninj met diene Frind. Kaun ekj een Mic haben, daut daut bie ons utkomt? Een handheld, por favor. Vondoag woa wie von räden von Frind, Schutztieninj met diene Frind. Un dan sajchst veleicht: "Bueno, pues, woo saul ekj Schutztieninj haben met miene Frind? Ekj jleich miene Frind. Wie sent dee aule äwareen?" Sorry. Check, check. There you go. Okay, woa wie dit mol seenen. Dit woat mie halpen, daut mien Henj opp daut rajchte Städ bliewen, because et sitt een Hakj woat. Soo, okay, soo wie wellen von räden von Schutztieninj met onse Frind. Daut es wichtich, daut wie Schutztieninj haben mank de Menschen, met wäm wie Läwen toop doonen, met de Menschen, wua wie Business met toop doonen, met wäm wie toop spälen, met wäm wie toop Fun haben, met wäm wie toop Läwen doonen, von Dach to Dach. Daut es sea wichtich, daut wie doa uk Schutztieninj haben. Un du sajchst veleicht noch, woo enne Welt, woo saul ekj Schutztieninj haben met miene Frind? Wan dee wellen irjentwua han foaren, foa ekj met, wan nich, dan woaren dee jleewen, daut ekj rajcht sie fa waut see doonen. No, Schutztieninj sent fa die. Du deist kjeen Mensch rechten, met daut du eene Lien aun dien Jewessen satst, bat hia go ekj. Daut es bloos fa die. Schutztieninj sent perseenelje Lienen aun dien Jewessen, waut du oppdachst, wan du bat eene Kaunt aunkommst, wua du sajchst: "Hia well ekj nich wieda gonen." Du deist kjeenem rechten doamet. Un du sajchst veleicht: "Well, daut es kjeen Schiss nich, wan wie nich kjennen aule toop doonen, waut emma wie wellen." Un daut es nich mau bloos met Frind toop rutfoaren, Spos, sonda daut es opp väl veschiedne Städen. How about dien Jelt? Diene Frind sent veleicht soone, waut doa leicht met Creditcard aules Sorten kjeepen. Un wan du nich een Schutztieninj hast un sajchst: "Daut es een Doont, wan Jesus daut deit, oba ekj woa nich. Miene Lien es, ekj doo bloos daut kjeepen, waut ekj cash kaun kjeepen." Daut es een Schutztieninj, nich soo? Ooda Movies watchen. Waut watchst met diene Movies? Waut doonen diene Frind? Hast du een Schutztieninj? Hast du eene Lien? Du sajchst veleicht, daut es kjeen Fun, wan jie nich kjennen aules toop doonen. Well, dan kjikj mol eemol een kjlien bät trigj. Kjikj mol trigj no diene Experience, jo, en dien Läwen, en de Vegangenheit, no wua du best vondoag un wua du west hangonen en de Tookunft. Dee dree Dinja toopjenomen, waut es daut weise Dinkj to doonen? Wan du aun denkjst, aun waut du erfoaren hast, beläft hast, en de Vegangenheit, un wua du best vondoag, best du doa, wua du wust hankomen, un wua west du hangonen en de Tookunft? Dee dree Dinja toopjenomen, dan froag die dise Froag: "Waut es daut weise Dinkj to doonen en mien Läwen?" Wua es een weisa Schutztieninj han to saten? Wan et kjemt om Jelt, wan et kjemt om moralische Dinja, wan et kjemt met diene Frind, wan et kjemt met dien Gloowen? Eene sea wichtje Froag. De Uasoak, waut wie een Tun en ons Läwen aunsaten met onse Frind, es because onse Frind stalen de Rechtunk un de Qualität von ons Läwen aun. Dee doonen bloos. Veleicht sajchst du: "Weetst waut, ekj sie noch nich soo väl soont beläft. Ekj weet nich, waut du meenst." Wan jie jinjre Menschen sajen: "Ekj hab noch nich väl soont beläft", dan doot bloos een kjlien bät aun denkjen aun june Elren ooda aun june Frind äare Elren. Wan diene Mom ooda diene Papa hauden Schutztun jehaut, wudden dee vondoag noch toop sennen? Wan dien Frint siene Mom ooda siene Papa hauden Schutztun jehaut, wudden dee hia vondoag noch wonen, wudden dee noch kjennen met dee toop sennen. Oba wan see nich hauden, follen see rauf von de Kaunt. Un äare Ehe es jeendt, ooda see sent bankrutt jegonen. Ooda de Voda es veleicht enne Bahn benn, see musten wajchtrakjen, nu best diene Frind loos. Soo opp een Wajch ooda aundre Wajch sie jie daut uk enjeworden, woo sikj daut feelt, wan Menschen nich Schutzlinie haben rom sikj. Daut es jefäadlich. Besondasch met äare Frind toop. Sea wichtich, daut wie Schutzlinie haben met de Menschen, met wäm wie läwen toop doonen. Daut kaun leicht sennen, jie haben een Deel Dinja, waut jie toop doonen, waut jie äwareen denkjen, aules, oba dee Dinja, waut jie nich doonen, waut doo jie doamet? Doa wia eene Organisation, waut een Study deed, dee studieed, woone Menschen mootja wieren em Läwen un waut dee deeden, waut dee mootja wieren em Läwen, waut dee deeden, waut dee nich wieren. Un see kjeemen sea kloa rut. De Menschen, waut sikj äare Omjäwunk, äare noe Frind, daut wieren soone, waut dee oppleiden met äa Wajch von denkjen, de valores, waut see hauden, dee hauden väl weinja Stress em Läwen un wieren väl mootja aus dee, waut dan Tiet met soone toop wieren, waut doa, weet nich, nä. Stemt nich met mien Läwen toop, oba ekj well doa noch met dee toop sennen. Daut es een schwoaret Läwen toom läwen. Soo, doawäajen sajcht Kjennich Salomo: Go met de Weise toop, dan woascht noch weisa woaren. Oba de Partner von Domkopp, dee woat Schoden lieden. Un ieescht säd ekj, ekj wudd een kjlien bät mea von daut räden. Soo, eene Jeschicht von een Frint, wua ekj met toop schaufen deed en Kanada, un dee säd, hee es 28 Joa oolt un hee wia aul 10 Joa em Jail jewast. Aus hee 18 wia, dan wort hee em Jail jestoppt. Wäajen hee wia met Frind toop jewast, waut sikj entscheiden deeden een Owent, see wudden een Hus mol aunstäakjen, bloos mol kjikjen, waut daut deed. Nu wia doa een Maun bennen jewast, een elra Maun, waut doa nich kunn rutkomen. Un soo dee vebrenden. Am wort em Jail nenjestoppt, wäajen hee wia Poat jewast von eene Merdarie. Hee deed Schoden lieden von daut, waut siene compañeros, waut doa Noaren wieren, jedonen hauden. Soo, wan Salomo sajcht, de Partner von een Noa, dee woat Schoden lieden. Dit es wua daut lat. Un ekj jleew, väle von ons haben soont beläft. Wie wieren opp eene Städ, wua wie goanich wullen sennen, oba wie hauden de orrajchte Frind, wie hauden nich een Schutzzaun, un nu doo wie Schoden lieden wäajen daut, nich soo? Soo Frind, waut nuscht rom jäwen om äa ieejnet Läwen, dee jäwen uk nuscht rom om die. Een Frint, waut nuscht rom jeft om siene Jesuntheit, dee jeft uk nuscht rom om diene Jesuntheit. Een Frint, waut nuscht rom jeft om siene Ehe, hee rät schlajcht doaräwa, hee es negativ, hee rant sienen Partner dol. Daut es een Frint, waut nuscht rom jeft om diene Ehe uk nich. Daut es een Frint, waut die nich woat halpen, doa aunkomen, wua du west. Een Frint, waut nuscht rom jeft om sien Jelt, hee vebrukt aules emma aum Wäakjenenj. Daut es een Frint, waut nuscht om dien Jelt uk nich rom jeft. Dee halpt die nich doa aunkomen, wua du west em Läwen. Wäa sent diene Frind? Een Frint, waut nuscht rom jeft om Gloowen, om to Kjoakj foaren, om jeistlich wausen. Een Frint, waut nuscht rom jeft om sien ieejnet seelischet Läwen, dee jeft uk nuscht rom om dien Läwen. Een Frint, waut nich eene Tookunft haft, un hee well uk nich mol von daut räden, wäajen waut emma, like, sonst daut, doa jäw ekj bloos mol nuscht om rom. Daut es een Frint, waut nuscht om diene Tookunft rom jeft. Wichtich, waut fa een Frint wie haben, nich soo? Wäajen onse Frind, dee saten de Rechtunk un Qualität von ons Läwen. Jiedet Mol. Dee doonen. Soo, de Punkt von een Schutzzaun es nich, daut du saust nich met kjeenem Mensch toop sennen. De Punkt von een Schutzzaun es, die beschitzen von Dinja, waut die woaren von de Kaunt rauf leiden. Hia sent fief Dinja, waut ekj jleew, waut wichtich sent. Daut wan wie aun dee naunkomen doonen, wan dit passieet en dien Läwen, dan saul dien Jewessen oppdachen. Dan saust du sajen: "Ah, nu sie ekj to wiet jegonen. Nu woa ekj mol trigjbakjen." Un hia es Numma 1. Wan du mau eemol enwoascht, daut diene noste Grupp Frind äa Läwen, daut jeit en eene Rechtunk gaunz aundasch aus waut du die hast väajestalt, daut dien Läwen saul gonen. Wan du mau eemol enwoascht, daut diene noste Grupp Frind äa Läwen, daut moved en eene Rechtunk, waut gaunz aundasch es aus waut du hast jedocht, daut dien Läwen saul gonen, dan saul dien Jewessen oppdachen. Dan saust du sajen: "Okay, ekj jleew, hia es mea waut oajch." Dan saust du sajen: "Okay, hia es de Schutzzaun." Wan diene Frind onrespektvoll sent to Autoritäten, Es daut de Rechtunk, waut du gonen west? Oba wan diene Frind nuscht romjäwen, aus see oprechtich sent met Tax tolen, met Jelt, met irjent soone Dinja aus daut, dan saul dien Jewessen oppdauchen. Du saust sajen, okay, hia es irjentwaut nich gaunz rajcht. Ekj saul veleicht met trigj back. Beschutz die. Waut fa eene Rechtunk gonen de Frind, waut dichtst bie die sent? Leent daut opp met diene Rechtunk, waut du en dien Läwen woascht haben. Numma twee. Wan du enwoascht, daut du proowst wäa to sennen, wäa du nich best, dan saul dien Jewessen oppdauchen. Toom Biespel, wan du en een Krauns Frind setst, irjentwua, un doa woat waut vetalt. Un du woascht met eemol en, dien Kopp, daut es dit, oba dien Hoat sajcht, no, dit stemt nich, dit es nich rajcht. Wan en die, dien Jewessen aul soo wiet aus daut sajcht, dan saust du sajen, okay, hia es de Lien, ekj woa trigj back. Dit sent nich Vetalen, wua ekj metgo. Dit sent nich Frind, wua ekj hia metgo met dit. Ooda krakjt de aundre Wajch. Doa woat waut vetalt un du weetst fuaz gaunz, nä, hia sie ekj nich met en. Dit es oajch, wua dee hia dit soo von räden. Wua dee aula sikj met toop stonen. Wan du enwoascht, daut es waut see doonen, un du sajchst oba jo, jefäadlich, sea jefäadlich es daut. Dan saul eene roode Flagg aun dien Kopp aufgonen. Ooda Numma dree. Wan du Druck feelst auntojäwen to something doonen, waut du noch kjeenmol nich aunjedocht hast, daut du sest daut wurscht doonen. Toom Biespel, du best met eene Grupp Frind toop. Un see sajen, hey, weetst waut, bloos eene Lod äwafieren, daut woat nich soo väl bodren, doo bloos, doo bloos, jeff een Deel Jelt. Dan saul dien Jewessen sea oppdauchen. Dan best du opp eene Städ, waut jefäadlich es. Du hast noch nuscht oajch jedonen. Oba du hast dän Schutz dien Haunt sajen, no, nu sent wie bie de Kaunt, nu doo wie trigj back. Oba wan diene Frind die emma schuwen doonen toom Jelt spenden, waut du nich hast, see läwen een Läwen, waut väl hecha es aus diene Ennom es, un du proowst mettokomen met dee Niveau von Läwen, daut saul een rooda Bulb aun dien Jewessen aufgonen. Wäajen ea ooda lota woascht du von de Kaunt rauf faulen un du woascht bankrott sennen. Wäajen waut? Wäajen du hast Frind, waut soo daut Läwen deeden. Dee leiden die opp een Wajch, wua du nich han wust. But how about pornography? Wua hast du de Jrenz doa? Waut doonen diene Frind met daut? Du sajchst veleicht, well, dee doonen daut rein aula. Un du feelst Druck, daut ekj saul uk metgonen daut doonen. Du feelst Druck, jäajen diene valores to gonen. Daut saul dien Jewessen oppdauchen. Sea. Because du woascht von de Kaunt rauf faulen, wan nich es. Numma vea. Wan du enwoascht, daut du denkjst bie die selfst, ah, ekj well metfoaren, oba ekj well nich metmoaken. Ekj weet daut es oajch, waut dee doa aula doonen, oba ekj well doawäajen metfoaren, oba ekj well bloos nich metmoaken. Well, dan mott ekj met die denkjen. Diene 14 Joa Dochta, dee kjemt no die un dee sajcht: "Hey Pap, ekj well met dise beid Junges metfoaren. Daut sent feine Junges, ekj hab dee eene Wäakj trigj jetroffen. Un dee woaren no eene Städ foaren, wua eene Party es. Ekj weet nich mea, waut doa krakjt aules woat aungonen, oba ekj well eena fein sennen. Don't worry, Pap, ekj well gaunz goot sennen." Waut sajchst dan to dee? "Oh jo, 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 foa bloos met. Jo, no, dan es aules goot." Un du sajchst, daut daut feine Junges sent, dee nich woaren metgonen, dan doo bloos. No, daut es nich, waut wie sajen. Waut sajen wie dan? Kaust woll nich metfoaren, oba doa woaren dree Junges metfoaren. Ekj well uk metfoaren. Un dan woa wie aula nuscht doonen von waut dee doa doonen, nich soo? Wudd fein halpen. Wan du Frind hast, waut doa veleicht jrods een groota Deal äwajedreit haben, goot Jelt jemoakt, jeit scheen, aules es fein. Eemol sajcht eena, well mol no de Strip Club foaren. Waut es dan? Waut sajchst dan bie die selfst? Ah, ekj well metfoaren, oba ekj well nich deelnämen aun waut emma dee doa doonen. Dan saul dien Jewessen sea oppdauchen. Daut es de Lien. Du enwoascht dee Frind, ooda Businessmana, met wäa emma du toop schaufst un uk aul lang met toop jeschauft hast. Dee sent daut sajen un sajen, weetst waut, waut woat passieren? Woa nuscht doonen. No. Du foascht nich met. Wan du aunfangst to denkjen, ekj woa metfoaren, oba ekj woa nich deelnämen doaraun, daut saul dien Jewessen oppdachen. Noch eene Städ, wua eene Jrenz to fält, es aun Internet, aun dien Phone. Wua hast dien Jrenz to met daut? Du sajchst veleicht, hey, ekj woa aun dise Pagina nengonen. Daut es nich gaunz noakjt, waut dee doa han. Soo, ekj woa dan daut nanen, daut es nich Porn. Soo, doa woa ekj doa nengonen. Es daut dien Jrenz to? Dan best gaunz opp de Kaunt. Wan du sest daut denkjst en dien Kopp. De Jrenz to fält väl wieda trigj to saten. Sat die dän Jrenz to, daut, weetst waut? Wan daut äwen aunfangt, doa no to loten, dan bliew ekj wajch. Doa go ekj nich nenn. Doa hab ekj nuscht met to doonen. Daut es een safe Jrenz to. Dan woascht nich Schoden lieden. Bliew wajch von Jefoa. Lota em Läwen woascht du daut nich beschoden, daut du hast Jrenz to jehaut. Numma 5, sajcht et dit. Wan du hopst, daut de Menschen, waut die daut dollste jlikjen, dien Maun, diene Fru, diene Elren, diene Jeschwista, wan du hopst, daut dee nich enwoaren, wua du jewast best, dan saul dien Jewessen sea oppdachen. Dan sust du en dien Jewessen eene Lien han, waut du sajchst, okay, nu es Trubbel. Wan du enwoascht, daut ekj well wua han foaren, oba ekj hop sea, daut Mama un Papa woaren nich enwoaren. Ooda ekj hop sea, daut miene Fru woat kjeenmol enwoaren, wua ekj jewast sie. Daut saul die bodren. Daut saul die werkjlich bodren, because du best opp eene Städ, waut jefäadlich es. Krakjt endoont aus du doa nuscht Orrajchtet jedonen hast. Oba wan die daut bodat, wan diene Fru ooda dien Maun enwoat, wua du jewast best, daut es eene Lien, wua du sust sajen, okay, hia woa ekj nich fresch äwagonen. Daut es jefäadlich. De Uasoak, waut dit wichtich es, daut wie ons dise Lien saten, dise Schutztieninj saten, es, wan wie han aul väl mol Menschen jeseenen, wan wie soo denkjen, Maun, daut wia een feina Businessmaun ooda eene goode Fru. Woo jeit daut, daut dee nu met eemol von soone huage Kaunt es raufjefollen? En deepe Sind nenjefollen es. Weetst du, woo daut jeit? Dee haft nich Schutztieninj jehaut. Dee haft nich eene Lien en äa Jewessen jehaut, en sien Jewessen jehaut, bat hia go ekj un wieda nich. Dee haft sikj nich de Tiet jenomen, toom dolsaten un denkjen, woo wiet sie ekj wellich to gonen? Un noch eemol, daut es nich een Dinkj von rajcht un orrajcht. Dit es een Dinkj von weis un onweis. Doa es een Dinkj, waut maunchmol tough to entscheiden es, wua woascht du hansaten. Oba hia es daut Dinkj. Jieda eena von junt weet rein krakjt, wua june schwake Sied es. Jie weeten gaunz krakjt, wua jie sellen Schutztieninj hansaten, waut doa wieda trigj es, aus waut doa nu es. Lot et sennen aum Jelt, aun moralischet, aum Internet, met june Frind, met Suptich, met Drogas, orrajchte Business nengonen. Trafst die uk toop met Menschen, waut en orrajchte Business bennen sent. Un dee fangt aun to jankren, mol Poat to sennen von soont. Morjes zemorjes woaren Hunderte, wan nich Dusende Menschen oppwaken un em Spieejel kjikjen un sajen: "Woo enne Welt sie ekj bat hia jekomen en mien Läwen? Woo jeit daut, daut ekj hia sie oppjelaunt? Woo jeit daut, daut ekj gaunz auleen sie? Miene Famielje haft mie veloten. Ekj sie bankrutt. Woo jeit daut, daut ekj bankrutt sie? Ooda dee sent em Jail. Woo jeit daut, daut ekj em Jail sie? Like, woo es daut mäajlich? Wuarom sie ekj hia? Waut es aunjegonen?" De Auntwuat to jieda eenen von dee es daut selwje. Dee hauden nich Schutztieninj. Un de Frind, waut see hauden, Dee stalden de Rechtunk un quality aun von äa Läwen. Doawäajen sent see, wua see sent. Daut es waut ons Schutztraining fält. Soo, du kaust soo lang strieden aus du west, daut toon eene Schutztraining, ooda dit ooda daut ooda jant, wuarom saul ekj nich met eene Fru toop wajchfoaren, auleen en een Foatich? Waut es oajch, ooda met eenen Maun toop? Wuarom saul ekj nich hia ooda doa ooda doa aulawäajen Jelt spenden, waut ekj nich hab? Like, wuarom wudd daut een Trubbel sennen? Onse Kultua lieet daut. Du kaust doajäajen strieden, aules waut du west, oba aum hinjaschten Enj, du best dee, waut de Schoden lieden woat. Du best dee, waut doajäajen sea tolen woat, aum hinjaschten Enj. Un veleicht sajchst du, na, Jesus wia doch met Sinda toop, waut saul ekj met, wan ekj een bät met soone Menschen toop sie? Ekj saj nich, daut du nich saust met kjeene Sinda toop sennen, daut es nich, waut ekj saj. Ekj saj bloos, du saust Schutztraining haben. Toom die beschitzen von de Kaunt rauf to faulen. Soo Salomo sajcht, noch eemol wadaholen. Spricha 13, Varsch 20. Go met de Weise toop, dan woascht noch weisa woaren. Oba de Poatna von de Noaren, dee woat Schoden lieden. Wäa sent diene Frind? Wichtich, wäa sent diene Frind? Wäa es diene noste Grupp? Efeesa 5, 15 bat 17 sajcht et dit: Sie sea väasechtich, woo jie läwen. Läft nich soo aus Onweise, oba soo aus Weise. Un moakt daut mieeschte von aule Jeläajenheiten, waut jie kjrieen. Un vestot, waut Gott de Har von die well. Nu hab wie von jerät, waut fa eene Schutztraining wie kjennen haben, nensaten, toom ons beschitzen von onse Frind. Oba daut es eene Sied von daut Blaut. De aundre Sied von daut Blaut es, de baste Schutztraining, waut du kaust haben fa die, es de rajchte Frind rom die haben. Dit es de Uasoak, waut wie hia sitten en Lebenswasser sea schuwen doonen, daut Menschen en kjliene Gruppen sent. Daut es wichtich, daut du en eene Grupp best, waut doa rajcht denkjt un gottferchtich es. Sieekj die eene Grupp, wäm du die kaust aunschluten, wua jie toop deselwje Rechtunk gonen un beschitzt sent doabennen. Wan maun eemol mootloos woat, eena ooda de aundra, doa sent fuaz aundre, waut doabie sent, om dän mettohalpen. Eena met eemol too wiet aun de Kaunt aunkomt met something, doa sent jenuach Menschen, waut dän sajen, weetst waut? Du saust oppaussen fa dit. Dit es jefäadlich. Sie en eene Grupp. Un wan du nich eene Grupp finjst, leid eene Grupp. Ons fält daut aun mea Leidasch. Doa hinjen aun dän Plakka, waut doa hinjen es aunjebakt, doa sent mearere Gruppen, wua jie kjennen oppsennen, phone de Menschen, saj, hey, ekj wudd jlikj Poat sennen von dise Grupp. Un wan jie wudden jlikj eene to leiden, Jake Thies sent doa uk, äa Phone Numma es doa. Kjennen jie an phone un sajen, weetst waut, ekj sie interessieet en eene Grupp leiden. Daut es leichta aus waut jie jleewen daut es. Jie doonen daut anyways. Woo väl mol kjrie jie nich Menschen no jun Hus, twee, dree, vea Parejas? Jie äten toop, jie haben eene Jemeenschoft toop, jie spräakjen junt aum Sieg Moot too. Daut es eene kjliene Grupp. Daut es bloos eendrachtich, nich soo wietleftich. Blieft bie toopkomen un junt Moot to spräakjen. Daut es een groota Schutz en soone Staut. Gott säajent daut. Gott well met junt sennen. Hee sajcht, wua twee ooda dree toop sent, hee es doa en de Medd von dee. Ekj un miene Fru Erna, wie leiden dree small groups, dree kjliene Gruppen. Un daut jeit scheen, werkjlich scheen. Daut sent sea veschiedne. Un oba jieda Grupp brinjt ons een veschiedna Säajen, een veschiedne Ensecht en aundre Menschen äare Läwes un een veschiedna Schutz opp onse Läwes nopp. Soo, ekj moak junt Moot. Schlut junt eene kjliene Grupp aun un wan doa nich eene es, waut junt interessieet, leit eene. Woat een Leida von eene kjliene Grupp. Es leichta jedonen aus waut jie jleewen. Soo, toolatst, moak eene Entscheidunk en dien Jewessen. Wua well ekj vondoag eene Lien molen, wua ekj nich woa fresch äwagonen, toom mie beschitzen? Wua es de Lien? Nemm die eemol Tiet, toom lang jenuach doaräwa denkjen, wua es de Städ, wua du emma von de Kaunt rauf fellst? Un du sajchst, ekj well nich mea. Soo, dan doo mol een Schutztun moaken, waut wiet jenuach trigj es. Waut doa sajcht, okay, wan ekj bat hia sie, hia woa ekj nich fresch äwagonen. Die woat daut kjeenmol leet doonen, wan daut es. Lot ons bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa dise Jeläajenheit, hia trigj toop to komen met gleubje Menschen. Ekj froag, daut du onse Uagen woascht opmoaken, ons wiesen woascht, wua fält mien Schutztoon, om secha to bliewen von de Faul, waut Soton haft oppjestalt fa mie. Voda, ekj froag, daut du jieda eenem woascht aum Hoat lajen un wiesen, wua daut es un waut see kjennen doonen, om sikj beschitzen doavon. Wie vetruen die un wie froagen die, Heilja Jeist, leid ons un fia ons en een Läwen, waut produktiv es, waut die ieren deit un waut aundre Menschen aunspornt, om dienen Nomen opphäwen. En Jesus sienen Nomen. Ekj wudd bloos froagen, daut jie june Uagen een bät toohoolen, froag bloos dän Heiljen Jeist: Waut sajchst du to mie? Wua sie ekj äwa disen Tun äwajegonen? Wua hab ekj nich een Schutztun jehaut? Un ekj well hia bloos met junt toop bäden un junt Jeläajenheit jäwen toom bekjanen, toom trigjkomen. Välmol dan moak wie daut opp fa dee, waut wellen Jesus aunnämen. Vondoag wudd ekj jleichen to die to räden aus een Kjint Gottes, wua du best jerat, oba du best vom Wajch raufjekomen, du hast nich jenuach Schutztun. Un soo, veleicht fält die fresche Frind, soo aus wie jehieet haben. Ooda veleicht es et, daut du die nich vesteist met de Internet un veleicht best en Porn bennen, ooda du best doa bennen jewast, ooda du hast Menschen Lost, ooda waut emma daut aules es. Ekj wudd bloos met die toop jleichen to bäden un aun die sajen: Komm trigj. Dads, komm trigj. Doa wua du bennen best, daut es nich daut rajchte Dinkj. Teenagers, wäa emma daut es, Moms, komm trigj, jie sent nich opp dän rajchten Wajch. De Schutztun es doa nich jewast. Un soo, oba daut es Jnod un jie kjennen trigjkomen. Soo, ekj well met junt toop bäden. Ekj well äwa Ludes bäden, dan bäd bloos met mie toop. Un well bloos opp een nieet Blaut aunfangen vondoag. Soo, ekj well bäden, dan bäd bloos äwa Lud no mie. Voda em Himmel, ekj dank die, daut du mie goot best. Ekj bäd, vejeff miene Sinden. Ekj sie äwa dän Schutztun äwajegonen. Ekj hab nich de rajchte Frind, oba ekj kom trigj no die. Dankscheen fa Jnod. Dankscheen fa Vejäwunk. Dankscheen fa Leew. Un dankscheen, daut ekj dien Kjint sie. En Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Thank you, Jesus. That's awesome. Hey, dankscheen fa metbäden un dankscheen fa brow sennen. Wie wellen daut Baste fa junt. Wie wudden jleichen, wan du trigj opp dän Wajch kjemst, wua du kaust een goodet Läwen fieren. Mie jankat hia es dit soo, een poa Dinja to sajen, waut sikj jeendat haft met onse Offering. Soo, daut woat bloos een poa Minuten Tiet nämen, goot nich rut. Ekj wudd jleichen, wan jie dit wudden hieren, wan daut eene Endrunk es hia, soo een poa Minuten, dan sent wie derch. Soo, wie haben onse Offering Doosen doa aun de Däa aunjedonen, besied jieda Däa. Wan jie hia soo rutgonen, jieda sied Däa, doa es eene Doos. Un uk bie de Butadäaren. Un soo, wie haben nich mea dän Ama hia de Lenj jeschekjt, vondoag haben wie daut nich jedonen. Wie wellen dit proowen, aus daut woat schaufen, daut wie dee bloos doa hinja de Doosen haben, dan kjenn jie bie rutgonen, kjenn jie jun Jelt doa jäwen. De Froag es, woo doo wie daut? To waut endat wie daut? Un waut wie wellen vesieekjen to doonen es, daut wie ons daut lieren, daut wie een friejäwrich sent, daut wie doa, even wan daut uk een bät es, ut ons Wajch gonen, toom daut wie jäwen doonen. Un soo, wie woaren de näakjste poa Sindach een bät räden von Friejäwrichkjeit un Vewaultunk. Vondoag woa ekj een bät mea räden von een gooda Vewaulta sennen. Oba wan wie räden von friejäwrich sennen, ooda generosity, dan wudd wie ea mol sajen, well, ekj well uk jieren friejäwrich sennen, ekj well uk generous sennen, oba ekj kaun daut nu noch nich, ekj kaun daut bloos dan, wan ekj ieescht noch mol een Dach waut Jelt hab, ooda wan ekj ieescht waut doa sie, ooda wan ekj ieescht dit hab, ooda waut emma daut aules es. Un aulahaunt Uträd sieekj wie. Oba veleicht best du krakjt opp dee Loag, wua du sajchst, ekj feel bloos eefach, ekj kaun nich mol, wan ekj kaun nich miene Dinja en Ordnunk. Un daut es, wua wie een bät wellen von räden vondoag. Gott, dee es de Ieejendeema un wie sent de Vewaulta. Un soo, wan wie nich kjennen generous sennen, daut meent soo väl, daut waut hee ons jejäft haft, haben wie ons nich met vestonen, wie sent nich goode Vewaulta. Un nu saj wie, oh, ekj kaun nu nich jäwen. Un soo, daut ieeschte Staup es, daut wie ons lieren goode Vewaulta sennen. Daut wie oppaussen, waut wie doonen met ons Jelt un woo wie daut soo met omgonen. Un soo, wie sajen daut, wie sent Vewaulta, nich Ieejendeema. Gott helt ons veauntwuatlich fa aules, waut hee ons aunvetrut. Jesus, dee vetalt dise Jeschicht to siene Jinja. Un wan jie woaren Matäus 25 kjikjen, daut es doa root jeschräwen. Un daut sent de Wieed, waut Jesus selfst sajcht. Un siene Jinja, dee kunnen daut nich gaunz jlikj nich gaunz vestonen, soo hee brukt hia mol een Jlikjnis. Un hia rät hee von een Jlikjnis von Jelt. Un hee sajcht, daut es dit soo waut daut met je sennen, daut een Dach met daut Kjennichrikj un waut emma. Un hee sajcht, dit es daut es, wan een Bua ooda een Ieejendeema, wan hee wajch jeit. Hee sajcht, dis Ieejendeema, dee jeit, dee well wajchfoaren. Un hee sajcht to sienen Kjnajcht: "Ekj woa die fief Pinjels Jelt jäwen." Un een aundra sajcht: "Ekj woa die twee Pinjel Jelt jäwen." Un eena sajcht: "Ekj woa die een Pinjel Jelt jäwen." Ooda een Stekj Golt ooda Selwa ooda waut emma daut es. Un du kaust met dit Jelt schaufen, want ekj kjikj mie daut een bät äwa, daut es eene groote Som Jelt. Gott, dee es sea friejäwrich. Hee jeft die nich bloos een poa hundat Pesos un sajcht: "Vesieekj mol, waut du kaust doonen met dit." Hee jeft die een grootet Pinjel Jelt. Un dan sajcht hee: "Ekj woa wajchfoaren, du schauf met dit Jelt, schacha met daut, plaunt un arnt un eifst un doo daut investen, schauf met daut, bua met daut Jelt. Oba ekj woa trigjkomen, ekj woa die veauntwuatlich hoolen, dan woa ekj een bät kjikjen seenen, waut du hast jedonen met dien Jelt." Un dan es et enne Jeschicht, wua de Meista trigjkjemt, de Ieejendeema kjemt trigj, un dan sajcht hee: "Waut hast du jedonen?" Dee, waut de fief haft, kjemt trigj, sajcht: "Ekj hab noch fief mea jemoakt, ekj kaun die 10 trigjjäwen." Un dan sajcht hee: "Gooda un trua Kjnajcht, du hast goot jedonen, go em Himmelrikj nenn un enjoy diene Tiet met dän Meista toop." Un dan es daut soo, jeit dan no dän, waut twee un dan waut eena haft. Un dee, waut bloos een Pinjel Jelt jekjräajen haft, dee sajcht: "Hey Meista, ekj wist daut, daut du wieescht sea strenj un du best sea hoat." Soo, wie kjennen seenen, daut siene Jedanken, dee wieren nich rajcht äwa Gott. Gott, dee es soo opp Tiet, soo daut es hee een bät no Gott kjikjt: "Du best bloos sea hoat met mie. Un doawäajen groowd ekj dit Jelt unja. Un soo, nu hab ekj die daut noch wada fein trigjjejäft. Kjikj, nu hab ekj dit hia, dän Pinjel Jelt die trigjjejäft." Un hee sajcht to dän: "Du beesa, fula, nutzloosa Mensch. Like, halpt ons krakjt nuscht aun. Go em Diestren." Hee sajcht: "Schekj disen Mensch em Diestren han. Because du hast doa nuscht met jedonen. Krakjt nuscht met jedonen. Du hast daut bloos unjajegroft." Hee well haben, daut wie sellen goode Vewaulta sennen met onse Tiet un oba met ons Jelt, met aules, waut wie haben. Hia rät hee krakjt bloos von Jelt. Un oba jieda Mol, wan et kjemt, wan wie sajen, aus wie Ieejendeema ooda Vewaulta sent, wie woaren leicht met oppjemikst un sajen: "Dit es mient. Dit es mient, dan hab ekj noch jant, dan hab ekj noch dee Farm, dan hab ekj noch dit, dan hab ekj noch dit, un dit es mient, un kjikj no miene Kjinja un miene Famielje." Un Gott, dee well ons lieren, daut wie eenen nuscht. Wie sent bloos Vewaulta. Wie sent nich Ieejendeema. Aules, waut hee ons jeft, daut jeft hee ons, daut wie sellen met dit goot omgonen. Un krakjt es daut soo met daut Jelt. Un soo hee well haben, daut wie daut goot haben un daut wie kjennen friejäwrich sennen. Oba ieescht brukt et, daut wie goode Vewaulta sent. Ieescht mol seenen, wua sent wie un onse Dinja en Ordnunk brinjen. Un soo, doa, wie wellen hia sitten äwa de näakjste Tiet seenen, aus wie ons daut aus Kjoakj kjennen lieren, daut wie de Welt ut ons Wajch gonen toom jäwen. Äwa dise poa Moonat, waut de Kjoakj too wia, sent väl von junt no de Office jekomen, ut jun Wajch jekomen, toom jäwen, because junt wia daut wichtich. Jesus, dee sajcht, daut daut es bäta toom jäwen, daut es een jratra Säajen, daut es bäta jäwen aus nämen. Un dise latste poa Wäakj, dan phoned mien sobrino mie un hee säd, daut ekj haud waut Jelt jekjräajen, wie kunnen waut Jelt komen oppikjen en Hawaii, un hee haud een bät waut Jelt von Korn Notools Jelt. Un wie hauden daut nich mol jewist, nich oppjeräakjent. Un ekj säd: "Wua es daut? Wie komen." Soo, wua es daut? Un wie sent fuaz reed toom foaren. Daut sent 2 Stunden foaren, waut emma kjrieen, un wie moaken ons Tiet. Un äwa däm brocht hee daut noch. Oba waut ekj well sajen es, wan wie waut to kjrieen haben, sent wie reed toom foaren. Soo, wua sell wie ons trafen? Dan sent wie doa, wan wie haben waut to kjrieen. Oba Jesus, dee sajcht, daut es bäta, wan wie jäwen doonen, aus wan wie nämen doonen. Wan wie daut werkjlich jleewen doonen, dan woat ons daut nich too wiet ut dän Wajch sennen, wan wie uk nich dän Ama hia de Lenj schekjen, toom daut wie doa no de Doos gonen, daut doa nenn doonen en de Offering Box. Woat veleicht een kjlien bät mea von die brucken, du woascht daut motten verop plonen, wan nu doa wie dän Ama hia nich de Lenj rieekjen, oh, daut, ekj haud nich mol aun jedocht, oba wan nu bie mie es, okay, soo waut hab ekj hia? Un soo dan doo wie hastich waut jäwen. Waut wie wellen lieren aus Kjoakj es, wie wellen friejäwrich sennen. Wie wellen friejäwrich sennen, daut wie frie jäwen, nich daut ons daut bemoat woat, ooda soo aus wan sikj soo feelt, oh man, nu mott ekj aul wada jäwen. No, wie kjennen jäwen, wan ons es jejäft worden. Gott haft ons jesäajent un doawäajen kjenn wie jäwen. Un soo ekj well ons aula Moot moaken äwa dise näakjste some Tiet, wua wie ons onse Jedanken endren un sajen, ekj sie nich de Ieejendeema. Ekj sie nich de Ieejendeema. Ekj sie nich äwa mien Jelt de Ieejendeema. Ekj sie nich de Ieejendeema äwa miene Kjinja. Ekj sie nich de Ieejendeema äwa aule Dinja, waut ekj hab. Un een Dach woat de Meista trigjkomen, woat hee froagen: "Un waut hast du jedonen? Waut deetst met daut Jelt, waut ekj die jeef?" Na, ekj hab daut enjegroft. Wie wellen daut nich hia, beesa, fula, nutzloosa Kjnajcht. Wie wellen daut aula hia, gooda, trua Kjnajcht. Du hast goot jedonen, sajcht hee. Nu go un enjoy de Tiet. Ekj jleew, ekj werkjlich jleew daut, daut soo aus wie hia daut soo läwen vondoag un soo aus wie omgonen met ons Jelt, besonda met daut Jelt, soo aus wie Vewaulta sent met ons Jelt, doano woa wie een Dach läwen, wan wie woaren em Himmel sennen. Because kjikj, soo aus hee doa sajcht to dän, waut dee haud daut vedobbelt, daut Jelt. Hee säd: "Goot, du hast de goode Oabeit jedonen. Nu go un enjoy daut. Nu kaust met dän Meista toop sennen." Ekj jleew, hee woat dän äwa mea saten. Läst junt daut no. Daut es en Root jeschräwen. Jesus haft et jeschräwen. Matäus 25. Un soo well wie goode Vewaulta sennen. Soo, wie woaren daut proowen äwa de näakjste poa Moonat ooda waut emma, met de Offering Doos doa besied dee. Un näakjsten Sindach woa wie een bät mea räden von Friejäwrichkjeit noch wieda. Un soo, oba wie woaren daut proowen äwa some Tiet. Wan doa nich waut nenkomt, dan woa wie daut motten endren. Dan motten wie wieda met dän Ama de Lien gonen. Oba wie wellen nich, wan wie wellen eene Kultur moaken, wua wie aula woaren sajen: "Waut kaun ekj doonen? Mie es jejäft worden, wua kaun ekj jäwen?" Un soo, woa seenen woo daut deit, oba ekj weet daut, daut woat fa die, un even ons aus Kjoakj, un even ons aus Leidaschoft, daut een groota Stoop en Gloowen jebrukt, om dän Stoop nämen, saj, woa wie dän Stoop nämen, na waut dan, wan doa nich waut Jelt nenkomt, ooda woo well wie dan de Kjoakj rannen, ooda woo woat et dan sennen? Un wie aus Elders säden: "No, woa wie dän Stoop nämen." Well wie dän Stoop nämen en Gloowen un sajen, wie woaren disen Wajch gonen un wie wellen met junt toop daut lieren, waut daut brukt, om werkjlich friejäwrich sennen un goode Vewaulta sennen. Amen. Soo, äwa de näakjste some Tiet, waut frie sennen aun junt, bie rut gonen, kjenn jie daut bie de Doos doa nenn doonen, ooda bie de Entrance, bie de Däa, waut doa nenkomen, woa de Doos sennen. Daut soo wiet met de Friejäwrichkjeit vondoag. Dankscheen fa hia sennen fa disen Service. Ekj wudd bloos froagen daut jie oppstonen, dan well ekj een Säajen bäden äwa junt. Voda em Himmel, dankscheen, daut wie ha kunt dien Wuat hieren. Dankscheen fa diene Leew un diene Jnod äwa ons. Un ekj bäd nu bloos een Säajen äwa jieda eena waut hia es, en Jesus sienen Nomen. Amen. Ekj wudd uk froagen fa dee, waut de Jebäd fält, daut dee kjennen no väaren komen. De Prayer Team, dee woat hia sennen. See well fa junt bäden. Veleicht es doa irjent aundre Dinja en jun Läwen, waut junt fält. Hia es daut Team. See sent reed, fa junt to bäden. Wan jie aul en de Väaleew sent, jie wellen lota noch wada trigjkomen, komt trigj. Un see sent hia, om fa junt to bäden. Hat aula een jesäajenden Dach.